Oi, me a uaisei me a ungil tutau. Ng mo sebeched el omuchel er a ongdibel er kid me bo dedak bo ledanges er a Dios. Omengull el bo er ngii a Dios el Chedam, me a Ngalek me a Reng. Amen. A me bo doluluuch el odersii a ongdibel er kid er a tutau. Chedam el Dios, aki mo mekedong a ngklem er a tutau. Ungil omereng el saul me a odanges me a klebkall e Rubak a di kirel el eko er kau er a tutau. Mereng a sulem er a klisichel a bedengam. Rubak, sel kibekiis el sebecham el merael e omes e orrenges, mengedecheduch e Rubak e ngkaracha er kau el mer kemam. Tia el beches el sils e Rubak el kau ngii kemam el soiseb er a chelsel. Me kiis e Rubak el dirrek el ngar er ngii a omeltkam el mei er a tutau, dirrek el ngar er a klauchad, dirrek el orrenges a klemerang el tekingem. Me mo sebecham e Rubak el mo medengei el kmo ng ngera ikel kuk kau a soam el mo mengedecheduch er kemam er a tutau. E da orrenges er kau e Rubak bo lengii a mo smaod a rokui el tekoi el mer kemam er a tutau. Bo lsebechel e Rubak sel orkil a ongdibel er kemam, e sel kim tobed e bo lsebecham el dirrek el mo medengei el kmo ng ngera ikel kuk ngar er a chelam. Me a ureor el ki mo mengedmokl e Rubak er tia el omerang er a klaumerang er kemam a ngar er a chelsel. Tokubets el uldasu er tirke el odam er kemam, dirrek el klukuk er a chelsel a meringel el taem er tir, te ngar er ngii a di mechiuaiu el mechitechut, diak sel merael. Te ngar er ngii a dirrek el klukuk er a chelsel a secherir, me a dirrek el ulekseked er a ikel ngar er ngii. Dirrek el mo mekngeltengat er tir, e mo ngelaod a uldesuir, me a reng er tir. Aike el tekingem el odengei e bo lsebechir el olab el dirrek el chelaod er a delongelir a lsekum tir e Rubak a oumerang er kau. E melemolem el ngar tia el omerang er a klaumerang, e mo ngar er ngii a taem e Rubak, e mo diak el sebecham el dirrek el me kldibel el ua tia el tutau. Me aki tokubets el odersii a tekingem er a tutau, Pastor, bo meruul a tekingem, bo mongitikaik er ngii, me aike el kuk soam a bo lemedung, bo lsebechel el mo orrenges, e bo olab e Rubak el oltaut er a klengar er kemam er a bek el sils. Dirrek el kmal uldasu aike el bek el reng er a tutau, el tir a dirrek el ngar er ker me ker, e omes er tia el ongdibel er a tutau, a dirrek el mo melius aike el bek el reng, bo lsebechel dirrek el mo klengeltengat el mo er a rokui el chad er a tutau. Di kmal mereng a sulem, e odersii tia el ongdibel er kemam, e olengit aika el rokui el ngar er a ngklel a Rubak el Jesus el Osobelam. Amen. Oim sel bades el bo kunguiu er a tutau a lebetik er ngii el ngar sel Matthew, sel 5 el klou el bliongel er a 3 el mo er a 20 el kekerei, 12 el kekerei el bades. Matthew chapter 5, er a verse 3 to 12. Page er ngii a sel page 6. Oinemiu me kom mo miis el mo er ngii e ak mo menguiu er ngii. Matthew chapter 5, verse 3 to 12. Mla mo er ngii. Ng dilu el kmo, te ngeltengat a remedengei el kmo te chebuul a lak lousbech er a Dios, e le te mediubes er a rengedel a Dios. Te ngeltengat a rengar er a klengiterreng, le Dios a mo omengelaod er tir. Te ngeltengat a rengar er eou a rengrir, le ikel bla letib a Dios a bo lengai. Te ngeltengat a blak a rengrir el meruul a soal a Dios, le ng kmal mo chelellakl e dooseb a rengrir. Te ngeltengat a rechubechubechad, le Dios a mo chuchtiterir. Te ngeltengat a klikiid a rengrir, le te mo mesa Dios. Te ngeltengat a remeruul a budech, le Dios a mo omekedong er tir el kmo te ngelekel. Te ngeltengat a remodechelakl, le te meruul a soal a Dios, le te mediubes er a rengedel a Dios. Kom ngeltengat a loltuub er kemiu a rechad, e loldechelakl er kemiu, e lolekoi a bek el mekngit el blulak el kiriu, le uchul, e kemiu loltirakl er ngak. Bo lungil el deu a rengmiu, le klou el omeksuliu a kldmokl er a eanged el kiriu. A reprofet el mle chad er uchei er kemiu a dirrek el mle uaisei er tir. Amen. Oi, me a uaisei ng temel a klautkeu me a suub. Ngii a pastor me mei bo louchais a ikel bo dekaudengei er a tutau. Me a lungil tutau el mo er a rokui el chad. Ngar er ngii a di mekesai el subed el soak el kora di omeklatk er kid el kirel, a kot e ng soak el mereng a demal a Julie, me a delal a kmal mereng a suliu tirke el meluluuch el kirel. Kmal mesaul e te mla mo remei er a blirir e kora mla start el recover. Me ko kmal, ngike el rubak a melekoi el kmo se mo ouchais er a rokui el chad, tirke el meluluuch el kirel el mo mereng a saul el kirel a nglunguchir. A dirrek el soak el omeklatk er kid el kmo se lak dobes el melatk el kirel a family er a Nakamura, ngii a president, me ng ngar er ngii a omedengei el kmo ng mla mo smecher, mo er ngii a kemeldiil er ngii, dolatk el kirel a rengelekel, me tirke el chad el kmeed er ngii, a dirrek el chad er a Belau el rokir. Doluluuch el kirel a consciousness er a tekoi er a osobel. A kumdasu e ng mo kirel a rechad el, le ng kid a rokui el a klengar er kid a mo end somewhere, you know, mo ngar er ngii a taem, e me ng a bebil er a taem e kede kmal spend a taem el meluluuch el kirel a rechad el smecher me bo lungil, e diak doluluuch el kirel a osebelir a rechad. E a kumdasu e ng mo kired el try el help el understand el kmo ng uase ng kired el omdasu el kirel a eternal more, e diak di domdasu el kirel a kmal di kekedeb el taem. Me ng a kulengit el kmo ng uase sel doluluuch el kirel a rechad, e diak el mekngit a doluluuch el kirel a rechad el smecher, e ng ungil a doluluuch el kirel a rechad el smecher. Ng di ngar er bab er a rokui el tekoi el kired el meluluuch el kirel a rechad er a osebelir. Sei a eternal, sei a kmal sebeched el mera el help er a rechad. Le ng diak a belkul a bo lemesisiich, e dorael, e ng di a ta er a klebesei e de bo decheroid er a Dios el mo er a diak a ulebengelel el delbeakl. Me please doluluuch el kirel a rechad el ngar er a chelsel sei. A dirrek el ngak dobes el melatk el kirel a tia el Palau election, me a dirrek el beluu er a Merikel, a election er a beluu er a Merikel, doluluuch el kirel a budech, a dirrek doluluuch el kirel a rechad me el osiik er a Dios er a ngar er uchei. E ngak a kmal oumerang el kmo ng uase a rechad a lodengelii a Dios, e te mo ungil el leader. A lorael el medakt er a Dios, el loruul er a Dios, e te mo delodaol er a bek el omerelir. Ng di ng diak kumerang el kmo ng uase a chad a sebechel di ngii el kuk er ngii er a beluu. Kom melatk er sel bades el kmo ng uase a lsekum a Dios a diak lomekedechor er a blai, e a romekedechor a stay up late, mekiis a dirk tutau, e ng di ng diak a ngera el lekedmeklii. Me ng a mera er ngii a kmo ng uase ng kired el ultuil er a Dios el kirel a rokui el tekoi. Me please, a lak dobes el melatk el kirel a beluad er a Belau, me a re leaders er a Belau, bo lsebechir el melatk er a Dios ngar er uchei er a rokui el tekoi. Dirrek el dolatk el kirel a odam er kid er a Maxi, kurrenges el kmo ng uase ng mlo er a check up er a Hawaii, ng diak kudengei el kmo ng uase ng mla return, ng dirkak, ng di please, dolatk el kirir. Dirrek el betok tirke el odam er kid el mechuodel el uai a diak ultutii me a Helga me a rebetok el mechas er a choir el di ngar er a blirir, te dirrek el mechitechut e smecher, me a rebetok el odam er kid me dolatk el kirir el ua Jakob me a Elisa. Ng kora di kid a kuk subed el sebechek el ouchais er chelecha el tutau. Kom kmal mesaul. find joy, I'll trust in you. And I will live in all of your ways, your promises forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. I will worship. I will worship you. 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 Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. A Dios a osiik er ngak el ekbetik er a rengul el bebil e a kubes er ngii, e ng di a diak el chitak. El sel chelechang el kol a kureng el osiik er a llemesem. El uaisei ak di mengiil er kau me mngesuk a Kerubang. A Dios. A Dios a osiik er ngak el ekbetik er a rengul el bebil e a kubes er ngii, e ng di a diak el chitak. El sel chelechang el kol a kureng el osiik er a llemesem. El uaisei ak di mengiil er kau me mngesuk a Kerubang. El sel chelechang el kol a kureng el osiik er a llemesem. El uaisei ak di mengiil er kau me mngesuk a Kerubang. hands that created the heavens. Find me now, where the grace runs as deep as your scars. You pulled me from the clay, set me on a rock, called me by your name, and made my heart whole again. Lifted up, and my knees know it's all for your glory, that I might stand with more reasons to sing than to fear. You pulled me from the clay, set me on a rock, called me by your name, and made my heart whole again. And that grace owns the ground where the grave did, where all my shame remains left for dead in your wake. You crashed those age-old gates, left no stone unturned, stepped out of that grave and shouldered me all the way. Here I stand, high in surrender, I need you now. Hold my heart now and forever, my soul cries out. Once I was broken, but you love my whole heart through. Sin has no hold on me, 'cause your grace holds me now. Healed and forgiven, look where my chains are now. Death has no hold on me, 'cause your grace holds that ground. And your grace holds me now. Your grace holds me now. Grace holds me now. Grace holds me now. Here I stand, high in surrender, I need you now. Hold my heart now and forever, my soul cries out. Once I was broken, but you love my whole heart through. Sin has no hold on me, 'cause your grace holds me now. Healed and forgiven, look where my chains are now. Death has no hold on me, 'cause your grace holds that ground. And your grace holds me now. Grace holds me now. Grace holds me now. Your grace holds me now. Kmal mesaul tirka el chad er a chelitakl el mengetikaik er kid el er a chelitakl. Ngar er ngii a kmal ungil el klisichel a chelitakl el part er a worship. Tia el omengull el mo er a Dios a chelitakl a play a klou el role er ngii. Me ng kmal mesaul kemiu a remengetikaik er kid er a chelitakl. A suobel el bo domes er ngii el tutau a mo mengai er a buk er a Daniel. A lsekum ng ngar er ngii a Biblia er kemiu, e ng soak mo omes a Biblia er kemiu el mo er a buk er a Daniel er a 5 el klou el bliongel. E kede mo melemolem er tia el subeled er a buk er a Daniel. Ng soak el mo chemuiu a ikel first el four el bades. E ng ngar er ngii a bebil er a tekoi el soak el mo dmung er a uchei er a bo domes er tia el subeled er a tutau me a lsekum ng a Biblia er kemiu e 1212. Chapter, page er ngii a 1212, ng omuchel er sei kid el el hong er a Daniel er a eim el klou el bliongel. El soak el mo iuii a kot el mo er a ongeua el kekerei el bades e a uriul e kede mo omes a ikel rest er tia el suberel. Daniel chapter 5, I will be reading verse 1 to 4, and then we'll do the rest later on. Me sel eim el klou el bliongel a kmo uase, se er a leking a Belsasar, e nguu el mekedong er a reta el telael el ngar er a bab el rubak el mo er a klou el mur, e ulebengterir el melim a bilong. Me a lolmei, me le mesesngang, e a Belsasar a ultobed a tekingel el mo melai a gold me a silber el gob me a blatong, el ikel ngilai a demal er a Nebukadnesar er a templo er a Ierusalem. A king a uldurech el mo melai, me ngii me a rengar er a bab el rubak, me a rebechil, me a remengelengel, bo lsebechir el ousbech el melim. Me te di mle mereched el ngmai ngii el gob, ngii el gold el gob me a blatong el mong, me te rokui el ulab el melim, me te millim a bilong, e uleldanges er a chelid el ruul er a gold me a silber me a bronze me a deel me a kerrekar me a bad. Aikid a ikel bades el uchelel a ikel bades el bo domes, a kulengit me kululuuch el odesii tia el temed el mo er a Dios er a uchei er a bo dokokid el kora omes aika el bades. Rubak el Dios, aki luta el me teru el medam er a tutau e kmal mereng a sulem. Ke kmal mesaul el sebechem el Rubak el meskemam a basio el kemam a mekldibel er ngii. E dengchokl er a chelsel el comfortable el Rubak e mo dmak el omes aika el tekingem el kau a kilengei me ng meluches le ng soam a ki mo suub a tekoi er a chelsel. Aki oumerang e Rubak el kmo uase a reng er kemam a soal el orrenges er kau a uchul me aki mle ilosiik er kau. A kulengit e Rubak e reveal yourself el mo er a dersta me a dersta er kemam el oeak aika el tekingem e mo mengedecheduch a reng er kemam. Ke medengei ikel kedmekill er a chelsel a klengar er kemam. Ke medengei ikel tekoi el kau a soam e Rubak a ki bo modengei e bo lsebechel e Rubak el mo mesaod el mechederoder el mer kemam e a ngar er uchei e Rubak e bo lsebechel a reng er kemam e Rubak el medemedemek el receptive e Rubak el kirel a tekingem er chelecha el tutau. Rubak me bo lsebechel e Rubak el kau a mo kudmokl a ikel soam el mengedmokl el ngar er a klengar er kemam. Me aki merael er tia el blem er chelecha el tutau e ki merael e ki modengei el kmo uase ke mla mengedecheduch er kemam. Ngerang a ikel soam a bo lemekedmokl e bo lsebechel e Rubak el kemam a mo olengesenges a tekingem. Aika a ki mo olengit el ngar er a ngklel a Ngelekem el Jesus Kristus a Osebelam. Amen. Betok er kemiu a diak kudengei el kmo uase ng teletelel er kemiu a melebedebek er se er a omengalek el ngar er a Belau, e a lsekum kom mle mekekerei el ngalek e attend a ikelesia er a Belau, e kom melebedebek a ikel tekoi er a klengeltengat el blechoel sel tutau er a uchei er a ongdibel, e a rediakol a blechoel el menguiu aikei, e a rechad a melekoi. E me ng chelecha el tutau ak melatk er seikid el bades el ngii a Diakol Gilbert el kirel a klengeltengat. E a uai a bo ldai er a subeled er chelecha el tutau a tia kid tengeltengat, tirke el suub a subelir er a rechad er a blirir. Se e tekoi el soak a bo ldai er a tia el subeled er chelecha el tutau. Kede orrenges a ikel betok el klengeltengat el sel chapter 5 er a Matthew el ulenguiu a Diakol Gilbert. Chelecha el tutau a sobel el bo domes er ngii a kmo uase tengeltengat, tirke el suub a subelir er a rechad er a blirir. E sel kulekoi er tia el kmo uase tirke el suub a subelir er a rechad er a blirir, e tia el omesuub a diak di dosuub a ikel ungil el tekoi, e lak dosuub a ikel mekngit el tekoi. E sel kulekoi er a kmo uase kede osuub a mekngit el tekoi, a kmo uase a lsekum te a rechad er a blid a ngar er ngii a ikel dulues el metacherbesul me a lechub e ng mekngit, e a suobel el dosuub er ngii a kmo uase kede suub me ng diak bo de repeat a ikel mekngit el loruul a rechad er a blid. Ulekum kede mo honest er a klengar er kid, e ng ngar er ngii a ikel tekoi el dulues el diak lungil. E ak medengei el kmo uase a culture er kid a rechad er a Belau a kmo uase lak mosaod becheim el di le medekedek el bo lecheroid. E alta se ungil. Di kumerang el kmo uase ng kired el suub me lak de bo de repeat a ikel tekoi, le ngar er ngii sel tekoi el kmo uase ngike el diak losuub el kirel a history, ngike el diak a knowledge er ngii me a lechub e diak lodengei el kirel a history, a ngar er ngii a tendency er ngii el mo repeat a ikel tekoi el mle happen er a past er kid. E sei osisiu el tekoi el mei er chelecha el tutau, me chelecha el tutau a suobel a lsoak a bo domes er ngii a kmo uase te ngeltengat tirke el ngmai a subelir er a rechad er a blil. A lebebil er a taem e rudam a uchei er a ng soak el prepare tia el context er a uchei er a bo domes er tia el suobel. A lebebil er a taem e kede blechoel el mesaod er a rechad er a ta er a blai. Me a lechub e ng telemelir a rechad er a bebil er a obliil. Kom medengei el kmo ngerang? Tirke el chad er a obliil a dirrek el omes er a obliil, a klebliil el dengar er a chelsel. E dirrek el mekerang? Te dirrek el mesaod er a. Me a lsekum kede mo honest, e a bai kot a kirel a skuul, a kirel start er a home school. Kirel start er a tirke el kmeed er kid me a dengar er a chelsel. A ngar er a mong er a rechad er a Belau, again, ng soak el melebedebek el a tekoi er a ngar er a mong. Ulekum kede ua klungel a Angel, e ng sebeched el kmo uase a irechar er a Belau. Di bereng, ng mo dirkak a ki bo er sei me ak kmo uase a ngar er a mong. E a Belau a lsekum a rengalek a soak a milil er a beluu el mo mo meruul a kora tekoi el diak el kirir el meruul er ngii. E a lsekum te ngar er ngii a rubak me a lechub e te mechas el ngar er sel ministry, e ngera te blechoel el tmung a rubak me a remechas? A kot el, a tekoi el blechoel el oker a kmo uase a, kemiu kom ngelekir a rua techang. Kemiu kom ngelekir a ngerang. E tia el ker a diak di loker er ngii a rechad er a Belau el uaisei, le te sorir el mo medengei el kmo uase kau ke ngelekel techang, e kau ke ngar er ngii a llemeltem el meruul er tia el omeruul er ngii a lechub e ng diak. Sei a kumdasu a ngua er a tekoi el uchul me te oker er sei. Kau ngar er ngii a llemeltem el meruul er tia el tekoi me a lechub e ng diak. A dirrek el kumdasu a ta er a belkul a kmo te dirrek el oker er tiang el ua lolecholt er a chelebulir, me a kleblengrir, me a telitur, me a chelebulir tirke el chad el ulemechell er kid. Ua ia el kora ngar er ngii a sel ua ia el connotation el ngar er a chelsel el ua ia a lolidii er kau el kmo uase kau ngera me ke meruul er tia el tekoi. Kede oumerang er kid a rechad er a Belau el kmo uase a rengalek el llechul er a blirir a diak lorael el merechorech a delemelir a rechad er a obliil. Me a diak lorael er a beluu el oldidiu er a beluu. Me a lechub e longkerodech er a rael er a beluu. Kede oumerang el kmo uase a rechad el llechul er a blirir a demerir me a derrir a omekeroul er tir e olisechakl er tir el kmo uase a chad er a beluu, e aika kid a ungil blekeradel el blekerdelir a rungil chad er a beluu me a rengalek er a beluu, aika kid a ungil blekeradel. Me a uchul me a rechad sel loker a remechas me a rubak a lechub e te blechoel loker a kmo uase, e kemiu kom ngelekir a ngerang. Kom ngelekir a ngerang, le te sorir el mo medengei el kmo uase a rengelekir a rungil chad a mo osisechakl er a ungil tekoi er a blirir. Ngar er ngii sel tekoi, el tekoi er a Biblia, ng di soak el mo dulii el ta er a tekoi el blechoel kom rongesii er a rechad el melekoi el kmo uase a rengalek a kmeed el ua ia teletelel a dellomel. A lsekum kede mekerulii, omekeroul er ngii, e ng sebeched el mekrolii el mo er sel soad a lebo er ngii tia el dellomel. Me a lsekum kau omekeroul er a kmo ngera el kerrekar, ngera el vine el dellomel, ua ia teletelel a kebui me a ngerang, e a lsekum ng soam el lorael er ngii el mo er a ngerang, e ke ng sebechem el orelii el sel kekerei e ke mo start el lorael er ngii, e ng merael el mo er sel soam a lebo er ngii. Generally, sel tekoi a klemerang. E se tekoi el kmo uase a lsekum a ngalek a omekeroul er ngii, el di kekerei e mo kerolii el ngar sel soam a lebo er ngii, e ng merael el oltirakl er sei. E sei a generally true. Le kom medengei el kmo ngerang, se rullii a ngalek me ng ngodech er a dellomel me a bebil er a bleob el blebelel a Dios a tia kid. A ngalek a sebechel el melilt el olengesenges, e dirrek el ngalek a sebechel el melilt el mekerang, el orrenges mongoit. A ngalek a sebechel el melilt el olengesenges, e sebechel el melilt el orrenges mengoit el diak el uai a teletelel a kebui me a lechub e ng ngar er a ngklel el omukl er tir el mer sei, e ng di merael er sei kid. Ng diak a ngar er ngii sel reng el ngar er a chelsel. Kemiu a kmal ungil medengei tia. Te ngar er ngii a rengalek el mukeroul er a kmal ungil el delengchokl, el llechul el delengchokl. E ng di te merael me meklou, e melilt el diak bo ltirakl a ikel tekoi el mlo sisechakl er ngii er a blirir. Kede mla mesa tiang. E ak melatk er tiang e rudam, e mo melatk er ngak el pastor. E mo melatk er a rengelekek. E meluluuch el kirir, e ngak a kmal di mle mekekerei tirka el ngelekek, ak meluluuch el kirir. Le ng diak el soak el pastor er a ikelesia e merekong a ngelekek a merael el mei el mo cheroid er tia el klaumerang el kulisechakl er ngii er a bek el Sunday. E ng di kede mesterir a rebetok el chad el chedal a Dios. A rengelekir a diak lorael el oltirakl er a ikel losisechakl er a bek el Sunday, se omekdakt er ngak el kirel a rengelekek. E ak meluluuch el kirir. E meluluuch el kmo ka se a reng er tir bo lsisechel el blechoel el di medakt er a Dios, el osiik er a Dios, el loruul er a Dios. E tia el klaumerang el kulisechakl er ngii er a bek el Sunday bo ldirrek el klaumerang el mukeroul el ngar er a klengar er tir. Kede dirrek el mesterir a rengalek el mukeroul er a broken homes er a Belau. Kemiu a rechad er a Belau me kom kmal ungil medengei. Kede mesterir a rechad el mukeroul er sei a ikel delengchokl el deduk a sei broken homes. Telemall el delengchokl. E ng di te ngar er ngii a rengalek er a ikeikid el obliil el mukeroul el me meklou e choose a better way. E mo cheroid er sel delengchokl me sel lifestyle me sel attitude me a ikel blekeradel er sel klengar. Kede mesterir sel tekoi a rengalek el uaisei. Ak melatk er a bades el Rubak el Dios a millekoi er ngii, ng diak momis el mo er ngii, ng di ngar er a buk er a Jeremiah. Ngar er ngii a bades el ngar er a chapter 31, er a verse 27 el mo er a verse 30, e ng soak el chemiu aika el tekoi me kom orrenges er tia el tekoi le ng related el mo er tia el kulekoi er ngii. Sel chapter 31 er a Jeremiah, er a 31 er a verse 27 el mo er a 30. E ng melekoi el kmo ka se ngak el Rubak a kmo, mo er ngii a taem el mei el bo kumekeek er a beluu er a Israel me a Iuda er a rechad me a charm. Me ng ua se er a kungkar er tir, me kumadel, e kulengkangk, e kurrebet, e kulemall, e kurruud. Me ng uaisei ak mo melalem, e mo meleketek aike el tekingek, aika tekingek ngak el Rubak. Sel taem a lemei, e a rechad a dikea lluut el mo melekoi el kmo, a rechedam a mla kmam kemim el redechel a bilong, e a ungelir a rengalek a mekemim. Ng bai ngike el mengang er a mekemim a redechel bilong a mo mekemim a ungelel, me a ta el chad a mo mad el kirel a di kngtil. A ta el chad a mo mad el kirel a di kngtil. Aika el bades a omeklatk er kid el kmo se kid a kiei er a taem el kid a mo keriol el kirel aike el omelilt me a omerelled el kid a mo meruul. Kid a mo keriol el kirel aike el choices el kau me ngak a meruul, kau me ngak a mo accountable el kirel a decision el kau me ngak a meruul. Kid a diak de accountable el kirel a decision el chedam me a chedil, a ngkol, ng techang a mirruul, kau a diak bo accountable er kid. Tirke a lsekum te menga er a mekemim el rodech, kau a diak bo lemekemim a ungelem le tir el menga er a mekemim el rodech. Ng diak, kau a lsekum ke menga er a mekemim el rodech, e ng kau a mo menga, kau a mo mekemim a ungelem. Sel soak a dolbedebek er ngii er tia kid e rudam. Alta ng diak a klisiched el change er a delengchokl el kau me ngak a mlekeroul el ngar er a chelsel. Se past. Diak el sebeched el go back e change er a attitude er a demad me a lechub e ng diak el sebeched el change a attitude er a delad me a lechub e ng diak el sebeched el change a attitude er sel hang el de mlekeroul er a chelsel. Ng di kom medengei el kmo ngerang? El hang el mong, ng ngar er ngii a klisichem el make a changes. Chelechang el mong e ng sebechem el make a changes er a kmo uase ke mo a ngera el chad er chelecha el mong. Diak el sebechem el kmo uase a demak me a delak a milengang er a mekemim el rodech, therefore e tia kid a mo life er ngak. No. Le Rullau el ngodech er a kebui me a dellomel, kau a ngar er ngii a reng er kau. E a dellomel me a kebui a diak. Kom mesa tia el kulekoi er ngii. Kom mesa tia el kulekoi er ngii. Tia kid sel soak a dolatk er ngii. Chelecha el tutau e rudam, e ko ker el kmo uase, how is that related el kirel tia el sobel el bo domes? Chelecha el tutau a sobel el bo domes er ngii a momes er a klengar er a King Belsesar. Bebil er kemiu a mla rongesii a ngklel a King Belsesar, e ng di a kumdasu e ng betok er kid a Belsesar a beches el ngakl. Tia el mlo merek el edei el sandei er a mla me mong. E a last time e kede ulemes er a subeled el kirel a klengar er a King Nebukadnesar. Ngka el King Belsesar a mlo king er a beluu er a Babilon er a uriul er a king a King Belsesar, me ngka el King Belsesar a uai a le grandfather er ngii. E a history er ngii a klou e diak el soak el mo taem el explain er sei. Ng di ngka el King Belsesar a mlo king er a beluu er a Babilon er a uriul er a le king a Nebukadnesar. A ta er a klebesei a King Belsesar a rirellii a klou el mur. Kemiu a diak modengelii a mur, kmo a mur ngerang, a party. Rirellii a klou el blengur, e mlo er a mle invite er a rebetok el ta el telael, 1000 el chad el tirke el ngar er bab el chad er a beluu er a Babilon, a rubak me tirke el ngar er bab el chad er a beluu er a Babilon el me kldibel er tia kid el mur. Diak dodengei el kmo uase ngerang a mle uchul tia el mur. Tiang mur er a birthday, mur er a anniversary, mur er a omesurech, mur er a ngerang, diak dodengei el kmo uase ngera el mur tia el ikang. A di dodengelii tia el kirel tia el mur a kmo uase tiang a mle tokubets el mur, le te di mle tirke el ngar er bab el chad er a beluu er a Babilon a mle kldibel er ngii. Ba kora imagine el kmo uase te locha tirke el mle governors, me tirke el mle ministers, me tirke el mle olab a meklou el dui er sei kid el taem a mle kldibel. Me in a sense e kede kmo uase tiang a mur er a VIP er a beluu er a Babilon a mle kldibel. Ngera mle ngel tia el mur, me a rechad el mle kldibel a mla melim, a dirrek el kal King Belsesar a dirrek el mla melemelim, ng mla mo kora ungil a chios er ngii. E a king a omes er tia el klou el seked er a rengar er bab el chad e kam imagine er a kora klou el banquet hall el ta el telael el chad. Tia el ikelesia er kid a di 200 el chad a tmuu er a chelsel. Tiang a ta el telael el chad a meseked er ngii, tiang a di tirke el VIP. E diak el count er tirke el merous a ilum, e diak el count er tirke el ushers, e diak el count er tirke el mengitakl, tirke el chad er a band, tirke el entertainers. Diak el count aikei, di tirka kid el. Kam imagine me te ngar er a mle ngel tia kid, e a king a locha dengchokl er a kingellel e omes er tirka el bek el bedengir a rengar er bab el chad el ngar sei, e mla mo ungil a chios er ngii e soal nguu tia el party el mo er a next level. Ng soal el nguu el kmo uase chelechang e kede mo er a next level. A king a omes er tia el tekoi e kmo er a rechedal el kmo uase tia el seked el mliokl er ngii e mla mo kora ungil a chios er ngii, e melatk el kmo uase chelechang e kemiu a omes. Ak melatk er a rektir a rechad er a cheltelaol. A rechad sel lsekum te mechitelaol a rrom, e te kmal kora mereched el mo mead, mo start el melekoi a meklou e me ngar er bab el tekoi. A remle mechebuul, e chelechang a mla mo diak el mechebuul, e mla mo klou a bank account er tir el berrot er a kmo ngked. E mla mo meklou a melekoi a meklou el mesisiich el tekoi, e kora ulekeangel a teletelel. Tia kid a lengar er ngii a King Belsesar er chelechang. Ng dmu er a rechedal el kmo uase, mo tobed aike el kob me a blatong el demall er a Nebukadnesar er se er a bo lolai er a beluu er a Jerusalem, e ngilai er a templo er a Salomon el kmo uase, mo tobed el ngii el mei, e mlechang a ilumel, e mlechang a chesa er tir, e mlechang a ngar er aike el sorir e merekong e morous er tirkang el kora mengaes a rengrir tirka el chad el omes aikang aike el kob me a blatong er a templo el lulab el kirel omengull el mo er a Dios. And yet a King Belsesar a kora mla mo soal el mengasech a rengrir a rokui el chad me ak mo uasei mo tobed el mei, me le ngar tiang. A Biblia a ouchais el kmo uasei tia kid el blekerederel a King Belsesar a dimlak lomekerreu er a Dios. Matter of fact, e ng bai ngar tia el omerellel el ngar tiang, e ng merrekakl aika el kob me a blatong, aika el kob me a blatong a ileakl el kirel omengull el mo er a Dios el di ngii el tang e merekong. Diak di dullab aikang el melecha el rrom er ngii me a bilong el olim, te dirrek el ullab aika kid el kob el ileakl el kirel a Dios el oldanges e mengebkall a chederir el rruul er a gold, me a silver, me a bronze, el mo lmuut er a chederir el rruul er a deel, me a bad. Tia el blekerdelel ngka el King Belsesar a oltuub er a Dios er a diak di el delongelir tirka el ngar er a bab el chad, ng oltuub er a klisichel a Dios er a bleob el chelid, er a delongelel a bleob el chelid, el ngar er a medal a bleob el chelid, e oltuub el kmo uasei, in a sense, el kmo uasei tia el kob a lsekum ng mle kirel el mo er a Dios, e te bai kmo uasei a Dios a mlo mechitechut ngka kid el bai doldanges a bad me a deel me a rokui el tekoi. Ngar er a buk er a Exodus er a chapter 20, er a verse 1, e ng diak momiis el mong, ng di soak el chemuiu aike el tekoi el kirel omengull el bleob el chelid. Tiang a important el kechiuil, e ak medengei el kmo uasei te ngar er ngii a rechad el dirrek el dirk mengull a bleob el chelid el mo lmuut er chelechang me a lechub e te mengull a chelid el diak el merael el chelid. Ngar er a verse 20, er a chapter 20, er a verse 1 el mo er a verse 6, e ng kmo uasei a Dios a millekoi aika el rokui el tekoi. Ng dilu el kmo ngak a Rubak el Dios er kau el ultebedau er a beluu er a Egipten el blil a klsibai. Ng di ngak el tang omengull er ngak el diak mongull a ngodech el chelid. Ng diak mongull a bleob er a bleob el chedum me a lechub e ng okesiul a ngar er a eanged, me a lechub e ng ngar er a chutem, me a lechub e ng ngar er a cheralm er a eungel a chutem. Ng diak mosus er a ngii di el bleob el chelid, me a lechub e mongull el meluluuch er ngii. E le ngak el Rubak el Dios er kau a becheris el Dios. Tirke el ouketui er ngak a bo kumals er a rengelekir el mo lmurt er a ongedei me a ongeuang el cheroll. Ng di ng mo er tirke el betik a rengrir er ngak e olab a llechukl a bo kuchotii er tir a diak a ulebengelel el bltikerreng er ngak el mo lmuut er a betok el ta el telael el cheroll er tir. Ngar er aika el bades e ng ouchais er kid el kmo uasei a Dios a chedaol e becheris el diak el soal omengull el bleob el chelid. Diak el soal omengull el bleob el chelid el ngar er a eanged me a ngar er a chutem me a ngar er a eungel a ralm me a ngar er a ngerang ngklel. Diak a chelid el okesiul a Dios el equal el mo er ngii. Diak a ngii di el ngerang el kau me ngak a sebeched el maybe el mo ua teletelel a chelid. Le kau me ngak a blebelel a chelid. Diak el sebeched el maybe a chelid el ngar er bab er a chelid el ulemeob er kid. A rokui el bleob a counterfeit. Diak lokesiul a di ta el Dios er kid. Tia el ngar er a deureng el melemelim el oliloik, e ngii a di mle kiu el duum a chim el meluches er a kbou er tia el banquet room, tia el blil a mur. All of a sudden, a cherrodech me a ngloik me a, imagine, a rokui el teletelel a rechad el ouparty. Te ngar er a melengel tia kid, e all of a sudden, e ng di mle kiu el duum tia kid el chim. Tia kid el chim er a kbou e start el meluches. Kemiu a rolab a Biblia er Belau a ngar er ngii sel art el ngar sel bita er ngii el meluches er a kbou er a tekoi. Ak kmal bedebek el kmo uasei a rokui el chad a locha di mlo chelellakl. Ng di mlad a rechad er a band a di mlo stop, me a remeloik a di mlo stop. E a rokui el chad a chelellakl el omes er tiang. A king el Belsesar a melasem el menguiu er tia el llechukl er a uoll el kmo uasei aikang kmo ngerang, e diak el sebechel el mo medengei el kmo uasei aikang ngera belkul. Ng oleker er a rechellimosk er a rechad el mei, me ng uase, ka mei me chiuii tiang e mederderii a belkul tia el tekoi el mei er ngak. E a lemei me longuiu, e ng diak a ta er tir el mo medengei el kmo uase tiang ngera belkul. A Biblia a ouchais er kid el kmo uase a king a kmal imis el tilobed a delebengel. Me ng kmal imis el mlo medakt me a mlo mbibritel me a bkul ochil a kaisesiuekl er a dektel, e di mlo diak el sebechel el melim, me a lechub e ng di mlo diak el sebechel el mengedecheduch, e tiang a di mlo chelellakl el ruum. A delal a king a ngar er a blil e ng diak dodengei el kmo uase ngkang a mla, a blil ng mla, a dimlak el sal cheroid er tia el blil a mur. Di ngar er a blil e mla mo diak el rengesii a ongak er a deureng me a deruakl me a ngloik me a all of a sudden. Ng bai mla mo kora orrenges er a nglemuul er a dakt. Me ng merolang el merael el mo er tia el blil el blai el ngar er ngii a mur er ngii. E a bo lsiseb, a bo lsiseb e ng omes er a king Belsesar el ngar sei el di ombibritel er a dektel e cheleleu a medal. Me ng merael el omes er tia el llechukl er a kboub e merael el mo mokbed er ngii e kmo uase, a bo mchelellakl, bo el klou a rengum e kau a king er tia el beluu. Kau a ngar er ngii a chad el ngar er tia el rengedem el demam er a king a Nebukadnesar a rechad, e ngiluu er a Ierusalem el mei, el ngii el chad a ngar er ngii a reng er a chelid er a chelsel. El sebechel el ochotii er kau el kmo uase tiang ngera belkul me bo mchelellakl. Ngkang a kora menglou er a rengul ngka el ngelekel, ngka el ngelekel a mla tuobed a delebengel, cheleleu a medal, e ombibritel, me ng mei el melekoi er ngii el kmo uase bo mchelellakl e kau a ngar er ngii a chad el ngar tiang. Kom medengei el kmo ngerang, a mlo mengai a Daniel el mei. A Daniel a blo lenguu el mei, e a king a oker er ngii el kmo uase kau ng mera el sebechem el ouchais er a belkul tia el tekoi el mei er ngak. E diak di el dulu uaisei, kmo uase a lsekum ke ouchais er a belkul tia el tekoi el mei er ngak, e ak rulau el mo ngedei el chad er tia el, mo ngedei el ngar er bab el chad er tia el beluu er a Babilon, e mo meskau a rope er kau a lechub e ng bilem, el bekerkard el bilem, el olechits el kmo uase kau a ngar er a omengedereder, e mo meskau a gold el olbiungel me ke olbiungel er ngii, el ouchais el kmo uase a rechad a mo mengull er kau el kirel tiang. Tia el dulu uaisei, kmal interesting el tekoi a ldung a Daniel. Kmo uase, ka hal e moreked aika el sengk er kau, e bai mngai e msa ta er a rechad. Ng di ngak a mo ouchais er a belkul tia el tekoi el mo dubech el eko er kau. Ngera a tekoi, rudam, el interesting el ngar tiang a kmo uase a Daniel er a belsiseb a uchei er a bo losaod er a belkul tia el tekoi el luches er a kboub, e ng bai mlo ouchais er a history er a klengar er a king Nebukadnesar. E soak el mo chemuiu aika el tekoi me kom remenges sel verse 18 el mo er a verse 21. E a Daniel a mlo melekoi aika el tekoi el kirel a king Nebukadnesar el demal a Belsesar. Ng kmo uase el verse 18 a kmo uase a kot el ngar er bab el Dios a rirellii a demam el Nebukadnesar el mo kebkall e king, e milsa a chetengakl me a omengedereder. Ng kmal mlo klou el chetengakl, me a rechad er a rokui el beluu, me a bek el bedengir a rechad, me a kakerous el omelekoi a ulemritel e medakt er ngii. A ble el soal el omekoad er a ta er a chad, e ng milkodir. Me a ble el soal a ta er a chad a lak lemad, e ng mecherei me ng dimlak lemad. Ng milengull er ngike el soal mengull er ngii, e ulemekrur er ngike el soal lomekrur er ngii. Ng di uchul e ng mlo kedidai e medecherecher a rengul, e a omerellel a diak a klubechub er ngii. Me ng mlengai er ngii a kingall er a omerredel. Me ng uridii a deruchellel er a omengull. Mlo dik er a delongelir a rechad, e a uldesuel a mlo ua uldesuel a charm. Ng kiliei el obengkel a tebelik el dangki, e milenga a chudel el ua eak er bou. Ng mle bad el rikl el dimlak a dekedekel, me lsebechel, me lsebecheklii er a nguches. Ng mo el mong, e ng mlo medengei el kmo a kot el ngar er bab el Dios a merreder er a rokui el renged er a beluulechad, e rullii a king er a ngii di el chad el ngiltii. E rullii a king er a ngii di el chad el ngiltii. Ngar tia kid, kam imagine er tia el siasing er kemam. A King Belsasar a omritel er a dektel, tirka el ta el telael el chad a dirrek el di telengrir e kora dengchokl el diak lodengei el kmo uase te melim, te continue a party, te mekera tiang ngera a ngar er ngii. E a Daniel a me soiseb, e diak lorreched el ouchais er a belkul tia el tekoi, ng bai kmo uase King Belsasar, harau e kuchais a chisel a demam. A Rubak el Dios a rirellii a demam el mo kot el ngar er bab el mengedereder. A klisichel a mlo mengasireng, le ikel soal tmung a sebechel el mengedmokl. A lsekum ng soal a ngike el chad a lemad, ngike el chad a mad. A lsekum ng soal ngike el chad a lebo lsebechakl, e ng mo sebechakl. A lsekum ng soal mekerang, e ng mekerang. Dimlak a chad el orreked er ngii. Mle ngar er a tebtel a klisiich er a ikel tekoi. Ng di kom medengei el kmo ngerang. Ng mlo kedidae a rengul, e mlo medecherecher a rengul, e dimlak a klububereng er ngii, me a Dios a ngilbetii er tia el kmal ngar er bab el kedidae el deruchall me a klisiich. Now, ng mo already el mengedecheduch er a King Belsasar. In a sense, e ng kmo uase tia kid a mle teletelel a demam. E kau a kmal di ua a demam. Verse 22 el mo er a 24. Mo er a 22, ng kmo uase, e kau el ngelekel a mle medengei aika el rokui e dimlak el meriou a rengum. Ke mle medengei aika el rokui e dimlak el meriou a rengum. Verse 23 a kmo uase, kulemtok er a Rubak el ngar er a eanged, me kulousbech a kob me a blatong el mla ngar er a templo er ngii. Me kau, me a rengar er bab el rubak, me a rebechim, me a reconcubine er kau a ulab el melim a bilong e oldanges a chelid el meruul er a gold me a silber me a bronze me a dei me a kerrekar me a bad. El chelid el kalomes me a kalorrenges me a kalodengei a ngerang. Ng dimlak mongull er a Dios el merreder er a klengar er kau me a rokui el tekoi el moruul. Ke mo omes er sel verse 24, tia kid a uchul me a Dios a ulderchii ngii el chim el me meluches aika el tekoi. Tia kid a uchul me a Dios a ulderchii a chim el me meluches aika el tekoi. A King Belsesar, e rudam, a tia kid a soak omesang. Ng mle medengei aika el lurruul a demal King Nebuchadnezzar. E milkerang, e dimlak el ngar er a subelel er a demal. Mle medengei el kmo uase a Dios a rirellii el mo kot el ngar er bab, e mo kot el mesisiich. Ng di mlo kedidae a rengul e medecherecher a rengul el omtok er a Dios, e dimlak a klububereng er ngii el kirel a remechebuul el chad el meliuekl er ngii. Mlo kmo uase ngak a on top. Me a Rubak a rirellii el mo ua a klebelngul a kerbou. Me ng hang out el obengkel a dokai el donkey me ng a chudel, e a lemechiuaiu e ng mechiuaiu a rechul a kerrekar el di mereberebet a chull er ngii. E a Biblia a kmo uase a kekul a mlo mekemangel el mo ua kekul a uasil, ngka diak lodengei el kmo uase ng kired el trim a kekul every now and then. E chelechang a ki a Daniel a kmo uase kau a mle medengei aika el lurruul a demam. And yet e ng dimlak mo lodech er a klengar er kau. A King Belsesar a mle medengei e dimlak lolodech er a klengar, ng dimlak leko Dios, me a kalureng a sulel a Dios el kirel a klengeltengat el bla lenguu el mesang. Dimlak loreng a sulel a Dios el kirel a ikel rokui el ungil el bla ngii er a klengar er ngii. Diak, ng bai mlo kedidae a rengul, e mlo omtok er a Dios, e mlo mengull a bleob el kalorrenges me a kalomes. Sorry. Mlo mengull a ikel chelid el ruul er a chimorir a rechad. A ruul er a bad, me a ruul er a bronze, me a ruul er a dei. Mlo diak el honor er a Dios el kirel aikei, e instead er a mengull er a Dios el kirel aikei, ng dimlak. Ng bai mlo kedidae a rengul. E rudam e ka mo orrenges er tiang. Te betok el chad er chelecha el taem a omdasu el kmo uase ng diak lousbech er a Dios. Ng ngar er ngii a urerir, ng ngar er ngii a ungil mlirir, ng ngar er ngii a ungil ngerang ngklel er tir, me te merael el pump their chest. E omes er a rechad el mo er a ikelesia, Omes er a rechad el mengull er a Dios e kora cheruul er tir. A ngii a rechad er a Irrai er a tutau. Te diak lomdasu el kmo ka sei a mo er a ikelesia me osiik er a Dios a important. Ngera me te osiik er a Dios, ngar er ngii a kelir, ngar er ngii a ududir, ngar er ngii a urerir, ngera me te osiik. Kom medengei el kmo ngerang, tiang a reng el ngar er ngii er a rechad er chelecha el taem. Aika kid a dilubech er sei kid el kesus. Verse 25 el mei er eou me a 31, a le kuuii e morrenges. Tia kid ngii el llechukl, chelechang a Daniel a ouchais er a belkul el mo er a Belsesar. Mene, mene, tekel, upharsin, el kmo, ochur, ochur, berraod, bliongel. Tia kid a belkul. A ochur a kmo, a Dios a mla mechur a klsel a rengedem. E mla kimdii a omerredelem. E a berraod a kmo, ke mla medebodeb er a olbedabel, e mla mo chemolt el olengesonges a berredem. Me a bliongel a kmo, a rengedem a mla obii el mo er a rechad er a Media me a rechad er a Persia. Me ng di mle mereched a Belsesar el otebedii a tekoi me lebilii a Daniel er a kemanget el smiich el bekerkard a bedengel el bail el kebesii er a kolt el olbiungel er a omengull er a chiklel, e rirellii el mo ongedei er ngii er a rengedel. Verse 30 el mei er eou. Me sei el osisiu el kesus, e a Belsesar el king er a Babilon a lulkodir, e a Darius el chad er a Media a ngiluu a klisiich er a omerreder er a 62 a rekil. Ak melatk er tia el bades e soak el oker er kid el kmo a sei, ngera suobel el sebeched el subii er a klengar er a king Belsesar er chelecha el tutau. Kom medengei el kmo ngerang, aike el lekong klisichel, aike el lekong klungiolel, a dimlak el sebechel sobecheklii er sei kid el kesus. Aike el mla er ngii er ngii, el ousimang er ngii, el oumead er ngii er a delongelir tirka, a dimlak a ta er sel klisichel el sebechel el ko mengetii a klengar er ngii. A Dios ngike el melutk er a temem me a temek el ngar tia el klengar. A Dios ngike el mo oukerrekeriil er kau me ngak. A Dios er a uchei er a, ak melatk er tiang, a Dios a uchei er a lomals er a Nebukadnesar, a lsekum kom remember sel last el subeled er a king Nebukadnesar. E sel louchais er ngii sel berrous er a klou el kerrekar, kom remember. E ng uluuchais er ngii, e a Daniel a mlo interpret er a belkul el mo er ngii. E a Rubak el Dios a milsang a Nebukadnesar a 12 months, ta el rak. E ng di a Nebukadnesar a ta el rak el dimlak lolodech er a klengar er ngii. Ng di millemolem el meruul aike el ureor. After a 1 year, e ng mlo tmaut aike el tekoi er sel berrous. Kom medengei el kmo ngerang, a Belsesar, di mle sei kid el kesus. Kom mesa tia el kulekoi er ngii. Milsang a demal a Nebukadnesar a 12 months to repent, e choose er a better life. Ng di Nebukadnesar a ulemes er a taem e kmo se ng diak, ngak a tia el di er ngii. Aika kid, aika el di er a klisichek. 12 months. E a king Belsesar, a Biblia a ouchais er kid el kmo ka sei, a Dios a di mle sei kid el kesus. Dimlak lodengei el kmo ka sei, se er a loupari, e a rechad er a Media me a Persia a mla merael el me kmeed. E ready el melai er tia el reng. E sei kid el kesus, e a klengar er ngii a mla ngai. Ngera kede suub er a klengar er a rechad el kmeed er kid? Aike el bla dues er a rechad el kmeed er kid. Ak melatk e rudam el kmo ka sei tiang a ulklatk el omeklatk er kid el kmo ka sei a taem el dokubult er a ketid a diak el after a Christmas. A Dios a meskid a taem me a grace. E soal a dobult, e dobult er a kdid el mo oltirakl er a Dios er chelecha el taem. Chelechang a Biblia a ouchais el kmo uase chelechang e ng taem er a osobel. Ng taem el kau me ngak a kmal klengar er kid el ulterekokl er a Dios. Me a bo lsebechel sei kid el taem el mei, el me melai er kid, e kid kldmokl el mo obengkel. Ng ngar er ngii a bebil er a taem e rudam me a rechad a omekedong er ngak el mo omes er a rechad. E sel bo kuldingel er a rechad, ngka el chad a mla mo diak el sebechel el mengedecheduch. Mla mo diak el sebechel el kmo er ngak el kmo uase ng ua ngerang, me a diak kudengei el kmo uase ng whether e ng rongesak, ng diak. E sei te oker, mekedong er ngak el kmo uase pastor, me moluluuch el kirel ngka el chad. Kom medengei el kmo ngerang? Sel bebil er a taem e kbong, ak kmal imis el disappointed. Ak kmal imis el kora uase ngera belkul e kom ngak a toktang, ngak a kechilik. Ngera me se er a longedecheduch, ngera me se er a sebechel el converse el obengkek, e ng dimlak mo mekedong er ngak el mei me kuchais er a ebangkelio el kirel. Me chelechang el lorael er chelechang, e lak de kakeang er tia el uaisei. Kom medengei el kmo ngerang, a taem er a osobel a chelechang el sebeched el omdasu, mengedecheduch, e make a decision el melilt el mo er a Dios. Le sel bo er a deathbed er kau, ng diak kudengei el kmo uase, I mean, I'll come and talk to you and pray with you. Ng di diak kudengei el kmo uase a reng er ngka el chad ng kirel ker. Me ng diak el sebechel sel kemeldiil e kuk uase, ngka el odam er kid a kmal di milemalt el mo er a eanged, le ngiluu a Jesus el mo, no, I will not, I stay away from that conversation. Le mera er ngii, sel longedecheduch e ng dimlak lorael el obengkel a Dios. Me a dimlak lolterekokl er a klengar. A uchul me a Biblia sel losaod er ngii e ng kmo uase chelecha el sils e ng taem er a osobel. Diak el sel bo er a koma a chad. E sel bo er a koma a chad, a toktang a kmo uase, ko bai di ngar tilechang e mengiil a tingam, e kemam a oureor er ngii a bo el. Me a tekoi el kired el melatk er ngii a kmo uase lak mo olecherecher er a rengum. A lsekum ke orrenges er a Dios el mengedecheduch er kau, e lak mo olecherecher er a rengum. A ta er a ikel tekoi er a klengeltengat el nguiu er ngii a Diakon Gilbert a melekoi el kmo uase tengeltengat a remedengei el kmo techebuul a mekerang. A lak lousbech er a Dios. E le te mediukes er a rengedel a Dios. Tengeltengat, tirke el medengei el kmo techebuul a lak a Dios er tir. Le kom medengei el kmo ngerang, tirke el medengei el kmo techebuul a lak a Dios er tir, a chelecha el taem e te ulterekokl a klengar er tir er a Dios. Right? Te ulterekokl a klengar er tir er a Dios. Te kongei me a Dios a mo mastang er a klengar er tir. E tir a mo oltirakl er a Dios. Te betok a rechad a kmo uase, oi, aki oumerang, aki oumerang. Ng di ng diak el mera el oltirakl er a Dios, me a diak el ngesenges a Dios. E sel kulekoi er ngii er chelecha el tutau a kmo uase, tirke el medengei el kmo techebuul a lak a Dios er tir, a ngmai a klengar er tir el msa Dios, e kmo uase Rubak, kau a mo mastang er ngak, kau a mo osebelek, kau a mo king er a klengar er ngak, a kubult er a kngtik el mo cheroid er a ikel bekerdelek, e mo oltirakl er kau er a klebesei, me a llomes me a klebesei. A kirel el mer kid a kmo uase ng techa ngike el mo oltirakl er ngii. Ng techa ngike el kau a oumerang er ngii. E le kid a kiei er aika kid el kmal meringel el taem. Le kom medengei el kmo ngerang a ua ngera kmal sed el kirel tia el COVID el ngar er a chelsel, COVID virus pandemic el ngar er a chelsel. A ua ngera kmal sed el tekoi er kid a kmo uase, chelechang a bo lsecher a rechad el ngar er a Belau, you're not going anywhere. You're staying here. E a bo lsecher a ta er a rechad el chedad el mo er a hospital, kau a diak el sebechem el mo er sei. You're not. Sei a ua ngera kmal meringel el tekoi el ak melatk er tirke el mo smecher a rechederir el diak el sebechir e at least e bo lorreked a chimorir e loluluuch el kirir. And I'm sad el kirel a uaisei el tekoi. Ngak me ak dirrek el melatk er a rechad el uaisei el soak el mo kmeed er tir e diak el sebechek el mo. Rudam, tiang a kirel omeklatk er kid el kmo uase kid a chebuul a lak doltuil er a Dios. Lak mo ngii er a chad el me meluches er a kboub er a blim el kmo uase mo bult el mo er a Dios, er chelechang le chelecha el sei a within 1 hour e. Lak mo ngii er sei. Di el cheroid e de kedmeklid el mo er a Dios. Me sel lebo el kora abunai a rokui el tekoi, e kau relax. E me understand el kmo uase, I'm in his hand. Me a bla el decide el melai er ngak, e why not? Kom mesa sei? Why not? A lsekum a Dios a mla decide el kmo chelechang, are you ready? Diak a ungil feeling el uaisei. Diak a ungil feeling el uaisei. Ka bekiis el mo dechor e de chesmerit el ng di uriul. Rubak el Dios, ke kmal mesaul el kirel a tekingem el omeklatk er kemam er a krasia er kau Rubak, er a uchelel a klengar er kemam er a delengcheklam el melmuut er chelechang e Rubak e ng ke kongei me aki ngar, le ki ngar er a chelsel a krasia er kau. Ke kmal mesaul Rubak el milsebechakl er kemam er a kim ngar er a ilkolk, kim mle mekngit el chad e dimlak ki mo dengelkau e ng iet e kulebakl el oureng. E mla isechir er kemam a tekoi er a osobel el oeak a Ngelekem el Jesus Kristus. Ki oldanges er kau Rubak el ng kulebakl el oureng e mla meskemam a osobel. Me chelechang e Rubak a ki sebecham el melilt el mo oumerang er a Ngelekem el Jesus el ngii a rael e klemerang e klengar. Diak a chad el mo er a Adam a lak loeak ngii, e chelechang ke mla meskemam el sebecham el melilt el oumerang er kau. Meluluuch el kirel a rokui el ngelekem el orrenges er tia el osisechakl. Olengit el kmo uase Rubak, a lsekum te ngar er ngii a dirkak lolilt el mo oumerang er kau, ak olengit el kmo uase bo loterekokl a klengar er tir er kau. E lak di el tekoi el lolekoi, bo lsebechir el mera el ngar er ngii a commitment er tir el obult er a country e bo lorael el obengkem. E ak olengit el Rubak el kmo uase mo mekngeltengat er tir, mo obengterir. Di melemolem el kirel a rokui, melemolem el meluluuch el kirel a rokui el odam er kemam el ngar er ker me ker. A reng er kau el convict a reng er tir. E mo mekedong er tir el eko er kau. Aika a nglungucham e ng tmam el ngar er a ngklel a Ngelekem el Jesus Kristus el Sobelam. Amen. Soak el omeklatk el kmo uase kede merael el mo tuobed er sei, sei kid a blil a tenget me a lsekum ng ngar er ngii a tengetengem, sei kid a blil a tenget el ngar er sei, e bo de tuobed er tiang. Kom kmal mesaul.